Bonjour à tous et toutes, ici Vigo à votre service. On se retrouve ici pour une nouvelle session de vidéo concernant un jeu que j'ai joué l'année dernière, le 7 mars, à mon anniversaire, et qui est remis au goût du jour. Après 12 ans d'attente depuis sa dernière sortie de Devil May Cry 4, et maintenant, un an plus tard, la version Devil May Cry 5 Special Edition est sortie. Bon, là je suis sur PS4 parce que je n'ai pas la PS5 et parce qu'il n'y a pas de jeu intéressant sur PS5 en ce moment. Voilà. Du coup, nous allons donc incarner un nouveau personnage qui est inclus dans Devil May Cry 5 Special Edition. On l'attendait depuis longtemps. Les joueurs l'ont acclamé, vu qu'il est estampillé quand même meilleur jeu d'action 2019, quand même, par Game Awards, ce qui est déjà pas mal. Donc, nous pouvons incarner un personnage que nous attendons tous. Il faudrait juste qu'il se réapplique. Ce serait bien. Parce que là, il est en train un peu de casser un peu l'ambiance, mais bon, c'est pas grave. Là, je passe au menu principal. Nous avons donc magasin, mais je crois que j'ai déjà été. Alors, faut juste que je me retrouve. Eh oui, nous avons donc Vergil. Eh oui, le fils de Sparda, le frère jumeau de Dante, et antagoniste principal d'ailleurs. Et également le père de Nero, qui est en train de checker sa prothèse. Eh oui, c'est une des nouveautés que nous attendons tous. On peut enfin jouer Vergil. Donc, voilà. D'ailleurs, on peut jouer sur n'importe quel niveau, tiens. Donc, chasseur de démons, humain, fils de Sparda, Dante Masloé, Enfer Paradis, enfin, bref, le classique. Donc, voilà. Alors, sachez également que dans ce contenu, nous avons également le Bloody Palace, qui est officiellement... comment dire, le Bloody Palace, il est dans la version PS5 Special Edition, et ici en tant que DSC PS4. Donc, vous pouvez incarner Vergil dans le Bloody Palace. Également dans une nouveauté qui n'est pas encore là. Alors, je sais pas s'il est là. Ouais, je demande qu'on peut tout débloquer. C'est normalement, il doit avoir la version Legendary Dark Knight, un mode de jeu que j'attendais. Donc à savoir, normalement c'est après Fils de Sparda, c'est entre Fils de Sparda et Dante Must Die. Et pour le coup, là-dedans, dans ce mode de jeu, vous allez avoir environ mais beaucoup de mobs. Pour faire une petite ordre d'idée, pour un teamfight contenant 5 personnages, 5 démons par exemple, dans les Legendary Dark Knight, vous avez au moins une vingtaine. Et donc chaque teamfight va être un passage à tabac dans le tas, foncer dans le tas, on découpe en 1000 morceaux en un coup, une vingtaine de personnes. Bref, voilà, c'est ça. Donc voilà. Et également dans ce édition spéciale mode turbo, 1,2 fois plus rapide que la normale. Bon, c'est vrai que 1,2 c'est assez rapide quand même. J'ai vu les vidéos, ça fait peur. Donc, mais bon, je ferai mode normal sans quelle prise de tête, hein, vous connaissez. Et qu'est-ce qu'il reste encore de beau déjà les Dark Knight, mode turbo, Vergil, je crois que c'est déjà pas mal. Hein. Bon, donc pour 5 €, vous avez tout ça. Dans la version PS5, il doit y avoir Ray Tracing, à savoir le graphisme étant amélioré, mais puisque nous sommes sur Devil May Cry 4, PS4, pardon. Qu'est-ce que je raconte hein. Donc nous sommes dans la version PS4, 5, 4. Là, je suis fatigué, désolé. J'ai la version PS4 et pour 5 € vous avez tout ça. Sachez également, je vous dis tout de suite, qu'il n'y aura pas beaucoup de cinématiques. Hein. Il y aura juste des cinématiques de début et de fin. Voilà. Comme tous les autres éditions spéciales, hein. Ils se sont pas foulés pour faire les cinématiques. Clair, hein.
Donc voilà. Mais bon, en tout pour le menu de ces vidéos, vous allez avoir normalement, alors j'ai pas vu tous les modes de jeu, il doit y avoir quand même 20 vidéos du chasseur de démons, 20 vidéos de Dante Must Die, plus 20 vidéos de Legendary Dark Knight. Alors je sais pas si c'est PS4, ça m'inquiète qu'il soit pas là, mais s'il n'est pas là, ça m'inquiète un peu. Mais normalement, mais je sais qu'il y est, mais je sais pas si c'est PS4, donc c'est dommage qu'il soit pas là. Enfin bref. Je pense qu'il faudra peut-être que je finisse un des modes de jeu pour en savoir plus. Mais quoi qu'il arrive, vous aurez déjà 20 vidéos de chasseurs de démons, 20 vidéos de Dante Must Die avec Virgile, et de Buddy Pass avec Virgile, au minimum. Donc sachez également que je fais en first try, je ne connais pas toutes les techniques et combos. J'ai vu les vidéos de ces movelistes. Certains sont vraiment OP quand même. Donc je vous dis pas plus, sinon je vais vous gâcher le plaisir. Et on va quand même... on va pas tarder à commencer. Sachez également qu'il y aura bientôt une vidéo de présentation d'Overwatch, dès que la sauvegarde se termine. Il y a tellement de choses à faire. Overwatch, présentation d'Overwatch de l'événement d'hiver, plus Devil May Cry 4 et Virgile, plus Assassin's Creed, voilà. Bon, je suis apparemment à un tiers. Super. Plus également Cyberpunk, mais comme je n'ai pas encore ce PC, et vu apparemment qu'il y a eu beaucoup de casses, donc, à cause des gros bugs, donc voilà. Vous aurez tous, c'est sûr, mais il faudra être patient. Donc voilà, j'ai plus grand chose d'autre à dire. Donc on va commencer le prologue, et puis on va se retrouver à l'arrivée, comme d'habitude, pour me donner mon avis. Voilà, alors sachez juste que vous aurez juste des cinématiques, je rappelle qu'il y aura juste des cinématiques du début, au prologue, et à la fin, à la mission 20. Je ne sais pas comment ça se passait pour chaque mission, mais apparemment il n'y a pas beaucoup de cinématiques. Mais faut pas bouder le plaisir de jouer ce qui est pour moi le plus fort personnage de tout le jeu, personnellement. Voilà. Sur ce, profitez bien, et on se retrouve à l'arrivée. Allez, à tout. Just a little longer. You need something? What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, 'cause food's ready and Kitty A always makes too much. Hope you like loud talkers, too, 'cause got a pair of those upstairs. You see something you like? You a demon? Nero, the food's getting cold! Kitty A! Get back inside now! I'm taking this back. I'm running out of time. Wait! It's nearly time.
Get lost!